kimi-kimi. Unsa man? Na ako'y hangyo nimo ba? Unsa? Dapat musugot ka kay naa naman ta diring dapita sa pinakaibabaw nga bukid. Unsa dahi mo ang hangyo? Dapat dili ka mo balibad sa kuha. Unsa gani imong hangyo no? Puslan man nga naa na ta diri karon. Giuban man tika og red ride, so para dili pud ko alkansi dapat imuha na pong paiskoron. Lisod pud kayo sigara kag angkas ako ang motor nako nya dili ko nimo paiskoron. Bahala ka diha oy. Alangan mag paiskuron puti kag libre. Di ba gisugot naman ko nimo? Yo, gisugod lang tika pero wala ko niingon nga hatagan tika kani nga ihatag na ako niya ako Aw og dili gani ko nimo hatagan ang ako ang kalipay nga ginapangita. Aw sige. Di ko nimo mapugnan. Unsa di? Kita ka aning ubos perting taas kayo lantawa oragon na tayo taas kayo unsa man. Unsa di ay magunsa ka? Nya magunsa ka diha. Aw muna og ko diriya sa ubos. Og di ko nimo paiskuron. Aw di mo na og day ka bahala ka. Sige sige muna og na ko sa ubos di ko nimo pugnan. Aw dili ay nganong pugong mangko. Di ko nimo pugnan nga muna og ko diriya sa ubos o taas kayo. Anong pugnan man tika nga kabalo man pugo mo drive anang imong motor ug mo daog ka didto muli nako. Wala ra gyapon ka. Akong pasabot. Og imo kong paiskoron di ko muna og diriya sa ubos. Anya? Og imo kong Ha? ay og imo kong paiskoron di ko muna og diriya sa ubos. Og imo kong paiskoron Ha? Libuga pud nimo ay unsa? og imo kong paiskoron dili ko muna og diriya sa ubos. Anya? Og dili ko nimo paiskoron aw muna og jud ko diriya sa ubos. Ha? Wala gyud ko kasabot ang mood nimo ay bahala ka diha. Aw gani na ako pasabot no paminaw ragot. Ha? Og imo akong paiskoron dili ko mo dayon og naog diri sa baba. Og imo akong ay og dili ko nimo paiskoron aw muna og jud ko diri sa ubos kay puslan man lang nga dili nimo mahatag ang kalipay nga akong ginapangita. Anya magunsa ka diha sa ubos magulol ka. Ay kabuang. Oo, Ngano magunsa ka. magulol man ang taon ko mao gani giuban ti kano kay malay mo nga imo kong paiskoron di ay so dili na kailangan nga mag-ulol ko kakapoy ra nga sige ulol ngano mag-ulol man in taon ko nga naa man ang imuha. Sorti ako di mo bahala ka diha. Dako na ko gasto nimo dili ko nimo pa kuanon pabirahon. Wow. Mao gani gyud panuban ti ka sa rides no aron maka-score pug ko. Pa-score pug ko di gani ka moamot og panggasolina na lang gani. Di nya di pud ko nimo pa-score dapat hatagan nimo og kalipay ang usa ka lalaki para ganahan sad ta ba. Bahala ka diha. Anong di Dili ba na lang ko dire. Bahala ka diha kinahanglan pamanday nimo. dili ti ka ibilin diriya kay wa po ko ka-score nimo. Bahala ka. Pa-score sa ako. Hilom diha oy. Di ko mo pa-score nimo oy. Ano di man ka magpa-score gyud sa kuwain taon oy naunsa man ang taon ning bayhana ni? Alangan niingon nimong mama wala pa man daw kay tuli. Aw, ayaw na to paminawa to ngano man daw og wet uli day. Mao ra man gyapon na. Ang importante nga mutindog ug naay mo dasok. Di ko ana oy naman ay helmet. Aw di ka gusto nga naay helmet. Dili gusto ko anang Aw ato lang kuanon balihon ang panit so wala na helmet. bahala ka diha. Uli na lang ko oy magkiklaro. Dili ka gusto day. Dili lagi ko. Ato lang ganin no inaton no para mawala ang helmet. Lain na nimo oy. Bahala ka oy. Silain good oy. Karte sad nimo sige na mapa-score ako ayo kog biyahe diri Samok lagi kay ka. Aw samok jud ko permente basta di ko nimo pa-scoreon. Di jud ko moundang og hangyo sa imo hantod imo kung pa-scoreon. Saba, sa mukha gyud nimo. Nakoy mga barkada dito mga babae, hyper kay ito. Nganong imong barkada man nga babae mong ipasa nga naa man ka? Dili lagi ko sa imuha. Nganong dili man jud ka sa kuha nga wa pa gani ko ka score sa imuha nya imo na kong balibaran. Saba diha dili gani ko gunahan sa imuha kay gamay man ang imuha. Ano nakaingon man kagamay ka kita daray ka sa kuha tabadidoy. Alangan akong gili-ili man ganiha pag pangihi nimo. Nganong nilili man pug ka? Ako lang gi-check kung dako ba o gamay.